Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ ӕмӕ уӕ ног азы хорзӕх уӕд! Паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон. Студийы Часиаты Алинӕ. Президент Гаглойты Аланы ногазон лӕвар. Абон райсомӕй сывӕллӕтты иу къорд экскурсийы ацыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ахуырады министрад равзӕрста ӕхсӕнадон царды иууыл активондӕр хайад чи исы, ахӕм сывӕллӕтты. Уыдоны нымӕцы ӕххуысхъуаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты сывӕллӕттӕ дӕр. Организатортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуырдзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон программӕ. Буквально мы отправили первую группу детей на новогоднюю экскурсию в город Владикавказ вместе с вожатыми. Сегодня состоится вторая поездка, а завтра группа детей выезжает тоже на новогоднюю экскурсию в город Владикавказ. Программа очень насыщенная и интересная. Я думаю, что когда ребята приедут, они приедут с яркими впечатлениями и положительными эмоциями. Ацы аз ногазон бӕрӕгбонон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕрвылазау уӕрӕхӕй банысангонд не рцыдысты куыд Уӕрӕсейы, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр. Не мбӕстӕгтӕй бирӕ бинонтӕн сӕ хъӕбултӕ хайад исынц Уӕрӕсе Украинӕйы цы сӕрмагонд хӕстон операци уадзы, уым. Ног аз дӕр сӕ ӕрӕййӕфта сӕ райгуырӕн бӕстӕйы раз хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Канд сӕ бинонтӕ нӕ, фӕлӕ Ирыстоны адӕм иууылдӕр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕрмагонд операцийы фӕудмӕ ӕмӕ арфӕ кӕнынц, нӕ фӕсивӕдӕй уым хайад чи исы, уыдонӕн. Зӕрдӕбынӕй мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ хӕстон лӕппутӕн, кӕцытӕ тынг уӕззау ӕрхӕссынц. Мӕхи сывӕллон дӕр усрах хайад исы, фӕлӕ куыд медик, афтӕ ӕмӕ мын тынг зын у. Мӕ фӕнды, что сын Хуыцау нӕниздзинад радта, тых цы радта, фӕразондзинад цы радта, сӕ мӕдтӕн дӕр тыхмӕ фидардзинад, уӕззаудзинад кӕй ссыди, уыдонӕн дӕр фӕразондзинад радта. Тынг стыр хӕсы хӕст кӕнынц, уыдоны фӕрцы мах сӕрибарӕй фынӕй кӕнӕм. Сӕрон бирӕ тусын. Кидӕриддӕр Донбассы территорийы ис, иууылдӕр Самый главный уӕд дзӕбӕх. Самый главный уӕд фӕстӕмӕ раздӕхӕд хъайтартӕй, рӕсугъдӕй, мах цӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ног азы хорзӕх цӕуӕд, нӕ низзинӕдтӕ, нӕ машинӕтӕ, хъӕлдзӕгдзинӕдтӕ сын хӕссӕд. Во-первых, хочу, конечно, прежде всего с Новым годом поздравить. А желание у нас одно, чтобы все вернулись живыми, невредимыми, чтобы здесь мы их встретили, порадовались. Лӕгты зор, нал хуыддӕр уӕрӕх исфорсыл уӕд, мӕн хуысгӕнӕг уӕд кӕддӕриддӕр. Ног азы рсӕвӕ, ӕмӕ нӕ иуылдӕр ног азы хорзӕх уӕд. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын байдайын, раст у зылын, у не зоны, фӕлӕ афтӕ фӕзӕгъын байдайын, ног азмӕ син куыд кӕнӕм, афтӕ тӕссаг дӕр у, сырхӕсджын мӕ кӕмӕн шы байорджын, уый ничи зоны. Фӕлӕ уал чи сӕмӕдӕриддӕр бӕллы хорззинадӕй, ӕви йӕ баййафӕд. Мӕ сыхъӕбултӕ ошыдысты мӕ тох кӕнын, чуда сӕ туг калын чудун та. Туг ма акалӕд, фӕлӕ сӕ мӕдтӕ мӕ сӕ фыдтыл дзӕбӕхӕй сымбӕлӕт нӕ мӕ нӕ мастӕй. Хъӕлдзӕгӕй чысыл фӕцин кӕнӕм иу-иумӕ. Фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг уыцы адӕмӕн, нӕ лӕппутӕн, кӕд уын ацыдысты хӕсты быдырмӕ, кӕд уын нӕ зӕххы тыххӕй дӕр тох кодтой. Цалдӕр азты размӕ ма Ирӕнтӕ ӕххуыс кӕнӕм не фсымӕртӕн, мӕ нӕ хотӕн. Ног азы хорзӕхтӕ уӕ уӕд алкӕй дӕр нӕниз нӕ мастӕй сысауй рӕсугъдӕй уӕ бинонты ӕхсӕн уый амонд нӕ алкӕй дӕр. Мӕн фӕнды, цӕмӕй 2002 ӕртыккӕгӕм азы фӕуа уыцы хӕстӕ ӕмӕ нӕхи лӕппутӕ сӕ хӕдзӕрттӕм дзӕбӕхӕй ссӕуой, сӕ бинонтыл дзӕбӕхӕй ӕмбӕлой. Хӕст никӕй хъӕуы, уӕлдайдӕр та мах ирон адӕмӕн ӕй дӕр стӕм. Ӕмӕ сӕ бинонтӕм ссӕуой, сӕ кӕстӕртӕм. Мӕ бӕркадджынӕй, мамуджынӕй сфӕсӕрой сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Фидар фӕлӕуут лӕппутӕ, уемӕ стӕм зӕрдӕйӕ дӕр, хъуыдыйӕ дӕр. Ӕмӕ тагъддӕр сфӕлмӕ сӕ хӕдзӕрттыл дзӕбӕхӕй сӕмбӕлой, цы уый сӕ Уастырджи раарфӕ кӕнӕд. Нӕ репортажы хъайтар хӕрзӕвзонгӕй равзӕрста йӕ фидӕны професси ӕмӕ йыл фӕсмон никуы фӕкодта. Не мзӕххон Къӕбулты Инал абоны онг дӕр цӕсгомджынӕй кусы хъӕды хӕдзарады. Ацы професси Къӕбулты Инал куыд равзӕрста ӕмӕ дзы абоны онг куыд фӕкуыста, уыдон фӕдыл цӕстуарзонӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйӕн. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ рӕдыд куы бамбарын кӕнай, уӕд ӕм уайдзӕф бахъары ӕмӕ нал сфӕлхатт кӕны. Уыимӕ цардмӕ акӕсы ӕндӕр цӕстӕнгасӕй. Ацы ныхӕстӕ ахӕссӕн ис нӕ репортажы хъайтар, нӕ республикӕйы хъӕды хӕдзарады кадджын кусӕг Къӕбулты Иналмӕ. Кӕддӕр саби ма куы уыд, уӕд ӕнаххосӕй ралыг кодта бӕласы къалиутӕ ӕмӕ ӕфхӕрд баййӕфта йӕ фыды фсымӕрӕй. Уый йын уӕд бамбарын кодта, бӕлас дӕр адӕймагау удгас кӕй у ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы. Уыцы рӕстӕджы милиционермӕ кадгӕсӕй тынг тохтысты. Кадгӕсы дзугуйдӕр нӕ кодтой, фӕлӕ мын афтӕ искуы ма дам афтӕ куы бакӕной, уӕд дам кадгӕсӕ зӕгъдзынӕн. Мӕ дам дӕр сахсысты. Раздӕр-иу куы баййӕфтой, уӕд-иу штраф кодтой, ивар-иу кодтой, ахӕм иу куы ракодтой. Стӕй дӕ дзурын, уӕд кӕд уарзтон Давидӕрмӕ. Мӕ хъуыды ӕрцыди Осход кӕдгӕзӕддӕр кусут. Нӕ горӕты дыккаг астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ ӕвзонг лӕппу сфӕнд кодта йӕ цард хъӕды хӕдзарадимӕ сбӕттын ӕмӕ куы базыдта нӕ республикӕйы Воронежы хъӕды хӕдзарады техникон институтмӕ абитуриенттӕ исынц, уӕд уый дӕр балӕвӕрдта йӕ документтӕ. Ӕнтысгӕ радта бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ ӕмӕ ссис ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студент. Фондз азы ахуыры фӕстӕ Инал ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ ӕмӕ кусын райдыдта Дзауы районы Гуфтайы хъӕуы уӕвӕг хъӕды хӕдзарады биолабораторийы. Нӕзытӕ хус кодтой тынг. Нозбӕлӕстӕ. Мӕ уыди стыр бумӕди. Мӕ хус кодтой кандилӕй. Кандил уыдис мӕн-иу йӕ луг бахордта, йӕ сормы. Мӕ-иу бӕлас бахус. Мӕ мӕм лабораторийӕ сывӕрдтой мӕ. Уыцы кандилӕн йӕ ныхмӕ уагътой ӕндӕр кандил. Кӕсы лосту Чехословакия. Лостуйӕ мах та махӕн дӕр радтой. Мӕ сӕ мах разводит кодтам лабораторийӕ. Афтӕмӕй скуынӕгимӕ иу цалдӕр азы фӕстӕмӕ жерен нал и. Йеддӕмӕ. Стӕй биолаборатор сӕхгӕдтой. Стӕй залы фӕкуыстон, алы бынат дӕр дзы фӕкуыстон. Райдай лесничийӕ, райдай лесничий кадгӕсты хистӕр. Рука дӕр куыстон. Инженер по охране леса, инженер по лесным культурам. Зам главный лесничий хӕдивӕгӕй директорӕн. Бирӕ азты Дзауы хъӕды хӕдзарады бӕрнон бынӕтты цӕсгомджын куысты фӕстӕ Иналы ракодтой Цхинвалы районы хъӕды хӕдзарады хистӕрӕй. Уый фӕстӕ та 2002 фыццӕгӕм азмӕ куыста республикӕйы хъӕды хӕдзарады управленийы. Ныр хъӕды хӕдзарады сгуыхт кусӕг ис пенсийы ӕрдӕг ӕнус цы профессийӕн снывонд кодта, ууыл йӕ къух нӕ систа абон дӕр. Хӕдзары йӕ разы сты хъӕды хӕдзарадыл фыст чингуытӕ, энциклопедитӕ. Цал ӕмӕ цал сӕдӕ ӕмӕ мингай бӕлӕстӕ схъомыл кодта Къӕбулты Инал, уыдон зын банымайӕн сты, ӕмӕ иуыл зындӕр та хъӕдгӕсӕн уый вӕййы, ӕмӕ нисчи йӕ фыдӕбонӕн зиан куы ӕрхӕсса. Уымӕ гӕсгӕ Инал сиды адӕммӕ, цӕмӕй хъӕд ма цӕгъдой. Лӕгмӕ ноджы зын уый кӕсы мӕ уӕддӕр природой кусӕг уыдтӕн мӕ зонын босамчымӕ кӕм сбодын бойданчы нывозын бойданчы ӕвсе бодта фидайын дӕр ӕй чи йӕ къохлыг кӕнын бойда дуны мидӕг чи севемӕ сӕ фӕстӕ бохурдтой бонастой мӕ сисмӕ нывӕрцӕлафонымӕ рахӕсмӕ аппарортӕ муссуры мӕнӕ усе сыгъдӕгдзинадмӕ нӕ бакодта. Къӕбулты Иналыл сӕххӕст 77 азы, у амондджын фыд ӕмӕ цалдӕр кӕстӕры дада. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕды хӕдзарады кусгӕ кӕддӕриддӕр йӕ куыстӕй иста ӕхцондзинад ӕмӕ удӕнцойдзинад. Szóval nekem vagy beszfesortoi, ugye szép Talatayukon szoktam, ha megszent is Dune labod, de sure noz noz belos kenod innen beleszte noz beloszta, hich belosz huncs, noz beloszta julder. Къӕбулты Иналы хуызӕн адӕймӕгтӕ сты йӕ архайд ӕмӕ цӕвиттонӕн йын нӕ ӕрвылбонон цард чи рӕсугъд кӕны, уыдон. Ахӕм адӕймӕгтӕм ис бӕрзонд ныхасы культурӕ, хъӕздыг у сӕ миддуне, уарзынц цард ӕмӕ сты цымыдисон ӕмныхасгӕнджытӕ. Мах дӕр ног боны къӕсӕрыл Инал Димитры фыртӕн зӕгъӕм ӕнӕниздзинад ӕмӕ йӕ хиуӕтты хорздзинадӕй ӕфсӕст цы уа, ахӕм фӕндиӕгтӕ. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Чехойты Альдинар, Сойты Зарема, информацион рауагъд абон. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм нысан кӕнынц Цыппурсы бӕрӕгбон. Куыд ног азмӕ, афтӕ Цыппурсмӕ дӕр сцӕттӕ кӕнынц алыхуызон хӕринӕгтӕ ӕмӕ фӕкувынц зӕдтӕм. Цыппурсы номыл бакуывдтытӕ цӕудзысты аргъуанты. Уый фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕн бӕстондӕрӕй радзырдта фыд Яков. Ирон адӕмы сӕйраг ӕгъдӕуттӕ, стӕй сӕ рагондӕр бӕрӕгбӕттӕ ӕнгом баст сты чырыстӕттимӕ. Зӕгъӕм, Цыппурс, ома 40. Бӕрӕгбоны размӕ адӕм 40 боны дардтой ком, цӕмӕй ног азы къӕсӕрмӕ сыгъдӕгӕй бакъахдзӕф кӕной. Рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм кадджынӕй нысан кӕнынц Цыппурсы бӕрӕгбон. Алы бинонтӕ дӕр ӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц рагацау. Адӕм фӕкувынц Хуыцаумӕ, цӕмӕй сын ног аз йӕ хорздзинӕдтӕй бахай кӕна. Мах мысӕм хабӕрттӕ, кӕдон ссыдысты 2000 аз размӕ Палестинӕйы, кӕдмӕ кӕвдӕсы быдыры фиййӕутты астӕу Мад Майрӕм ныййардта Чырыстийы. Махӕн нӕ ирвӕзынгӕнӕг нӕ Хуыцау Йесо Чырысти. Ӕмӕ ӕвӕдӕй фӕстӕмӕ бирӕтӕ рацыдис ӕмӕ адӕмӕй хъуыды кӕнынц, адӕмӕй зонынц, ӕмӕ ацы бӕрӕгбон у махӕн иу дӕр тынг кадджын бӕрӕгбон. Уый тыххӕй ӕмӕ Хуыцауимӕ иумӕ махӕн ӕрцыдис ирвӕзындзинад. Ирвӕзындзинад та цӕмӕй ирвӕзӕм? Ирвӕзӕм мӕлӕтӕй, ирвӕзӕм не гъдаудзинадӕй, хиндзинадӕй, алы ӕвзӕрдзинадӕй. Адӕймаг сыгъдӕг кӕны. Цыппурсы бӕрӕгбоны аргъуанты бӕрӕгбонон службӕтӕ райдайынц раст ӕмбисӕхсӕв. Чырыстӕттӕ ӕмӕ дингӕнджытӕ аргъуаны алыварс ӕрзилынц ӕртӕ хатты, афтӕмӕй сӕмбӕлынц арвыл фыццаг стъалыйы фӕзындыл. Судзгӕ цырӕгътимӕ адӕм фӕкувынц Дунесфӕлдисӕгмӕ, фӕдзӕхсынц сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы. Сом майрӕмбоны фыццаг ӕгъдау хуыйны паддзахон сахаттӕ фӕрсдзыстӕм 12 сахатыл. Уый фӕстӕ изӕрон куывд райдайдзӕнис 13:00 13 сахатыл. Ӕмӕ стӕй изӕрыйонг, изӕрыйонг уыдзӕнис улӕфт, цӕмӕй баулӕфой, чи зары, чи лӕггад кӕны уыдонмӕ жуал фембӕлдзыстӕм 10 сахатыл. 10 сахатыл райдайдзӕнис райсомы куывд, афтӕ хуыйны утренняя, ӕмӕ 12 сахат хсӕвы 24:00 мах иуылдӕр рахицыстӕм ӕддӕмӕ ӕмӕ обычно куы цӕуӕм жуары ссад крестный ход, афтӕ сӕвджыстӕм жуар алыварс. Мӕй фӕстӕ аргъуанмӕ бахицыстӕм ӕмӕ райдайджыстӕм хсӕвон литургия, рождественская литургия, Хуыцауӕн йӕ райгуырӕн боны литурги. Фыд Яков раарфӕ кодта ӕппӕт чырыстон адӕмӕн ацы рӕсугъд бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, чырыстон дунейы Цыппурсы бӕрӕгбон нымад цӕуы сӕйрагдӕртӕй сӕ иуыл. Мӕ уарзон адӕмӕн, чырыстон адӕмӕн алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ епископ Амвросийы номӕй, никуы нӕ рох кӕнӕм мысынӕ. Мах чидӕриддӕр аргъуаны нывондхӕсджытӕ, сауджынтӕ, кувджытӕ иуылдӕр сӕ номӕй нӕ рӕсугъд адӕм, нӕ хорз адӕмы. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕуӕг аз уа хуыздӕр, нӕуӕг аз уа хорз, дзӕбӕх, фыдӕбӕттӕй фервӕзӕм, хуыздӕр цӕрын райдайӕм ӕмӕ фидар уӕм. Хуыцауы уарзӕм ӕмӕ кӕрӕдзи дӕр уарзӕм. Бӕрӕгбонон бакуывдтытӕ цӕудзысты ӕртӕиуоны номыл аргъуаны дӕр. Бязырты Стелла, Тъехты Джони, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут 6 январы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд изӕры уардзӕн митхӕццӕ къӕвда, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы 1 градусы хъарм. Дзауы районы асӕст боныгъӕд уардзӕн митхӕццӕ къӕвда, бонӕй 4 градусы хъарм, ӕхсӕвы 0. Къуайсайы асӕст боныгъӕд уардзӕн мит, бонӕй 1 градусы хъарм, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы 1 градусы хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы асӕст боныгъӕд изӕры дӕр уардзӕн митхӕццӕ къӕвда, бонӕй 6 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 1 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.